Herkese merhaba. Babam maalesef koronavirüse yakalandı. Ve bu süreci sizlere anlatmak istiyoruz. Nasıl rahat bir şekilde geçtiğini, tüm bilgileri detaylı bir şekilde anlatacağız. Öncelikle babam sizlere bilgisini versin. Cuma günü rahatsızladım sabahtan. Doktora gittim. Boğazımda yanma, öksürük. Dedim böyle ben rahatsızladım dedim. Boğazımdan öksürük. Bir de şiddetli baş ağrısı oldu sende baba. Evet, ondan sonra gittim doktora, test yaptılar. Muayene oldum, Covid testine olman gerekir dediler. Bu arada sonra Covid testine girdim. Ertesi gün pozitif çıktı. E-nabızdan öğrendik sonucu ve sonrasında zaten sizi Sağlık Bakanlığı'ndan arayıp bilgi veriyorlar. Bu arada babam 3. aşısına kadar oldu. Tabii. Yani ben aşı oldum bana virüs bulaşmaz diye bir şey yok maalesef ki. Bulaşıyor. Kesinlikle. Bu son dönemdeki olan koronada virüste en çok şiddetli kuru öksürük insanı yakalıyor. Babam da maalesef ilk gün aşırı derecede oldu. Biz de bunu en rahat nasıl atlatabiliriz? Kür yaptık. Bu kür sayesinde babam gerçekten çok rahat bir şekilde geçti. Şöyle ki öksürüğe geçti ve ağrıları da bu şekilde geçerek rahatladı. 5 gün mü oldu baba bugün? Bugün de 5 gün. 5. gün. Evet, Cuma 5. günü. gün ve gayet babam görmüş olduğunuz gibi sağlıklı, Gayet dinç bir iyi şekilde. yani. Ama tabii ki biz babamın yanında durmuyoruz. Ona böyle bir ayrı yer alan ayırdık. Salonda kendisi. Bu şekilde geçiriyor. Şimdi biz hazırladığımız bu kürü sizlerle paylaşmak istiyoruz. Gerçekten bu kürü yaparsanız bağışıklık sisteminiz güzel bir şekilde çalışıyor. Sizi rahatlatıyor. Öksürüğünüz, kuru öksürüğünüz kesiliyor. Bu kesin garanti yani. Ama tansiyon hastaları, tansiyon ilacı kullananlar, hamileler lütfen bunu yapmadan önce doktoruna danışsın. Ben şimdi içeri gideceğim. Kür detaylarını sizlere vereceğim. Mutlaka sizler de bu sıkıntıyı yaşıyorsanız, koronaya yakalandıysanız yapmanızı öneririm. Evet, şimdi de annemin yanına geldim. Hemşiremiz bizim sağ olsun babamı şıp diye ayağa kaldırdı. Annemin bu mükemmel kürünü sizlerle paylaşacağım. Öncelikle ana malzememiz kekik. Kaç yemek kaşığı kekik kullanıyoruz anne? 2 kaşık kekik. Evet, 2 yemek kaşığı kekiği 300-400 milim suya, kaynar suya, kaynamış su olacak. Evet. Ekliyoruz. Şöyle Biz kaynattık suyumuzu. demlikte kaynattım. Evet anne dök. Yani ortalama 300-400 milimlik su bardağı. Görmüş olduğunuz bayağı büyük bizim şöyle. Şöyle bir şu var. Kullanabilirsiniz. Kekiğimizin üzerine kaynamış suyu döktük. Bunu toplamda tam 10 dakika boyunca demliyoruz. Ağzını kapatıyoruz ve dinlenmeye bırakıyoruz. Ve 10 dakikamız doldu. Çayımız güzelce dinlendi mi anne? Evet. Görmüş Kekiki olduğunuz gibi. Süreceğiz. Evet, bu 2 yemek kaşığı kekik. Şimdi diğer malzemelerimize tek tek geçebiliriz. Az şu şekil böyle karabiber. Bir tutam karabiber, çok koymayın. Bir tutam yeterli. Bir çay kaşığı zencefil miydi anne? Evet. Zerdeçal mıydı? Güzelce bir. Zencefil koyuyoruz. İsteyen zerdeçal da ekleyebilir. Bir çay kaşığı zencefil ya da zerdeçal. Ve bir tatlı kaşığı Bal. evet balımızı ekliyoruz. Bir de limon. Son olarak da bir adet limonumuzun suyunu sıkıyoruz. Küçük bir kaza geçirdik. Ve suyumuza ekliyoruz. Çayımıza yani. Evet.
Güzelce karıştırıyoruz. Bal iyice karışsın diye karıştırıyorum. Evet, bunu günde 2 ya da 3 defa içebilirsiniz. Tamam. Al bunu baba. Şimdi babama götürüyoruz. Anne beraber gidelim seninle. Hem de babamın durumunu inceleyelim hep beraber. Evet, babamı tekrardan kürümüzle buluşturduk. Bu kür sayesinde bu Covid hastalığını çok rahat bir şekilde atlattı. Zaten en büyük sıkıntımız kuru öksürüktü. Biraz da babam size detaylarını anlatsın. Bunu sen kaç defa kullandın baba günde? Günde 2 sefer kullandım. Aç tok fark etmiyor. Fark etmiyor. Aç karnında daha iyi geliyor. Öyle mi? Ben aç karnı kalmamıştım kahvaltılarına, daha iyi geldi yani. Fark etmiyor. Boğazlarıma çok iyi geldi. Öksürüğümü rahatlattı beni, kurtardı beni. Boğazlarım çok rahat, şimdi derin nefes alabiliyorum. Önce de boğazlarım yanıyor, şişkinlik var, nefes alamıyordum böyle. Konuşurken zorlanıyordum. Ses tonum felaketti. Bunlar için de yumuşatıyor böyle. Boğazlarım çok yumuşak oluyor. Babam daha önce yine bir kere korona geçirdi. Onda çok farklıydı belirtileri bu arada. Evet. Ateş vardı. Böyle şiddetli bir ağrı, üşüm. Titreme ağrılarım vardı. Evet, üşüme oluyordu, Titreme vardı, terleme. şu an böyle titreme vardı. Evet, bu koronada bunların hiçbiri Yok. olmadı. Ama diğer koronada babam, o zaman aşı olmuş muydun baba? Olmamıştı. Yok, aşı olmadı. İlk çıktığı zamanda. Bir tane olmuştum, bilmiyor musun? Yok yok, bu koronanın ilk olduğu olmamıştı. zamanlarda hiç aşı olmamıştı. Olmamıştı. O zaman çok ağır geçirmişti babam. Sonrasında bana ve eşime de bulaşmıştı hatta. Ölümler çok yüksekti o zaman, ilk zamanları. Evet, babam ağır geçirmişti. Şimdi bu acaba aşının da mı etkisi var bilemiyoruz ama şu an hafif geçiriyor yani. Ama dediğim gibi bu kürümüz çok önemli. Bunu yapın. Ayrıca aşı da önemli. Bence herkes aşısında vurulmalı Kür çok diye. önemli. Bu kürü kullansınlar, tercih ederim herkese yani. Bak, bu kür hasta olmayanlar da içebilir yani. Evet evet, bağışıklık sisteminizin Yani hasta güçlenmesi olanlar değil, için. hasta olmayanlar da bunu kullansın. Normal Evet, öksürüyor olanlar. tabii, normal öksürüyor olanlar, normal boğazı şeydenler Evet, kullanabilir yani. Gripler şurada burada. Yani elle ben Covid oldum diye içmeye şart değil. Hastaneye gitmiş değilsin, ilaç bile vermemişlerdi. Geldim ben bu kürü yaptım. Bu kür buna çok güzel Hiçbir geldi. ilaç vermediler bana. Çok büyük öksürüğü vardı Bana hiçbir gelince. Covid ilacı vermediler. Ama güzel geldi yani. 5 gündür de şeydeyim. Ne diyorlar ona? Garantili. Karantina. Ama 2 günüm kaldı. Allah'a şükür de hiçbir şeyim de yok artık. Bu arada eski korona zamanında 2 hafta evde kalmanız gerekiyordu. Şimdi bir Üç haftaya... hafta, evet. Bir hafta mı? 3 haftaydı o zaman. 3. 3 hafta mıydı? Tabii Ha. 21 gündü. Şimdi bir haftaya Bir düşürüldü. haftaya düşürdüler. Aşı olanlar için herhalde bir haftaymış bu. Aşılarımı sordular, kaç tane, 3 tane dedim. Bir hafta kalman gerekir dediler. Bir de şöyle bir şey var. Bakın, evde sadece babam korona hiçbirimize geçmedi. Çünkü çok güzel bir şekilde atlattı babam, hala da devam ediyor tabii. Biz korunuyoruz. Yani evde babam maskeyle duruyor. Olabildiğince hiçbir şeye temas etmiyor. Bu çok önemli. Korona olan birini evde yanınızda tutmayın lütfen. Ayrı bir odada mutlaka Tabii, beklesin. Yemeğini falan, her şeyi ayrı olsun. Biz çok güzel bir şekilde korunduk. Mesela annem hiçbir şekilde korona olmadı. Nazar değmesin şimdi söylüyorum. Evet, büyüğünde de olmadım, şimdi olmadım. Allah'ıma bin şükür. Yani çünkü kendimi koruyorum. Eşimin yemeğini odasına getiriyorum. Yani lavaboda bile peçetesini koyuyor, havlu kullanmıyor. Peçeteyle siliyor elini. Hani ayrıca hiç onun şeylerini hep ayrı koydum Mümkünse eşime. herkes aşısın olsun bak. Aslında Kimseye çok faydası var. bulaşmadı. Evet, kendinize çok dikkat etmeniz Evet, gerekiyor. evet. Çocuklarınıza, eşinize. Yani dikkat ettiğiniz sürece bu korona size bulaşmaz. Ama aşı da babamın dediği gibi önemli. Aşınıza mutlaka vurulmanız gerekiyor. Bana tahmin edeyim minibüste bulaştı. Para üstü veri verirken tahmin edeyim %99. Babam işe gidip gelirken otobüste olduğunu düşünüyor. Minibüste. Fark etmez, otobüs minibüs. Orada bulaştığını düşünüyor. Hadi bay bay size. Ve kovuluyoruz şu anda. Bu şekilde bir kürümüz daha var yine harika. Onu da mutlaka size, Evet, onu da yapacağım. O da çok güzel. annemin kürü, sahiplendim ben. O da çok güzel yani. İyi geliyor işime. Onu da kaynatacağım. Onu da yayınlayacağız. Onun da yapılışı çok ama çok basit, kolay.
Böyle bu tarz kendinize sağlıklı bir şekilde baktığınız sürece güzel beslenmeniz de önemli. Lütfen dikkat edin beslenmenize de. Rahat bir şekilde atlatırsınız. Herkese sağlıklı günler diliyoruz. Kendinize çok iyi bakın. Kanalıma abone değilseniz lütfen abone olmayı unutmayınız. Like'larınızı unutmayınız. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.